Belai belai ke hambai sini hai no hai sini ata sunil no tiap ni president bini kisah sabo samani bai fano hai no hai sini bekano belai encourage Sri Kelang Thangka tamu gang koinai sini central wai tiap ni president sini Sar Runel Devor mano bini nangkok mani speech no sini bus kangor nani bagai tai ang koinai sini central ni samobau leaders payai bono jora nani bagai tai TW apni sini volunteers rock risa bai boram re phaide Sarikaham Puleno sini ha bubagrano khulumung yafaro tai joto senior leaders tai YTF ni central ni district ni block ni primary ni tai active sengkrak rongno joto no ani khani hamjamung tai choban chiba yafaro tai oro sara tirprani siklarok tai joto warriors songno ang borok joto nobo ani khani hamjamung te choban chiba yafaro seng tini oro Mandai Gourmani stadium o sikla pan phunuge rekha seng bubagrano gelatir baleni je chobao thanchani je chobao seng haigena sikla pan phunuge thangnai seng bubagrano logiri thanai bubagra je sini sikla rono sosuk ruma hai je sikla rono ang nije o boyos MDC ngo ani ya sara sini EM Suhel tongo EM Rajesh tongo tai haigeno sini YTF ni central lo tai sara tirba sikla rono je sujog ri tomoni bubagra na hambaya baro bubagra nijeni ha nijeni sini borogno tiprasa dopana hamjang bagai hawa nogore je sin tiprasa dopan bai gira tipralen choba khai tomoni bubagra no ne hambaya baro bubagra ayok lothong bubagra ayok lothong bubagra sawom tai yodrobo seng no compromise gela tibralen no seng kuno compromise kaya hechi taokte bugrok seng gela tibralen choba success sing sak o gela tibralen choba seng bubagra logir nai bubagra no mon puro chop mase tabok sudo justice maya ko seng o justice imbage seng yodrok sobsai fight khainai sini nije na hawa 70 বছর রমি যে আসুক সাতক পিদক খাইতম জমনি অমনি ইয়াগনি কাকনা কে অগেরা ত্রিবলেন ডিমান্ড নতা হকতে বুরক অগেরা ত্রিবলেন একমাত্র ডিমান্ড যে ডিমান্ড নি বিসিং দে সিনতি প্রসাদ মনে হামপ্রাই ফাইনাই তা হকতে বুরক অমন সিং যত ন কইনাই আং সারা ত্রিবনি সিকলা রংনো যতাই যত ওয়ারিয়ার সংনো সিং হাইকেনো বুবাগনো লগির মার নাই তাই বসকাং সালো অগেরা ত্রিবলেন চবা কোলাই মাখাইনাই তে কাইসে কক YTF সিকলা রক কোনো MDC kuno MLA kuno party ni kotor post anani bagi phaya YTF bubagrano logiri na bagi phayo bubagrano kulti phan nai seng gela tribulan maya sak seng bubagrano phan kra kai o gela tribulan choba apply khaine ta hokte burok seng sikla rok always ready seng sikla rok ready tongnai o gela tribulan choba ni bagi te o thanchan choban bagi seng gela tribulan maya sak seng bubagrano logiri thangnai ta hokte burok tai joto sikla rok seng ready tongni haise buskang ni choba ni bagi seng bubagrano buskani ogere tibulan chobo sing apply khainai tai o 2 months o 2 mas simbagai sing bubagrano logi marnai ogere tibulan maya sa gere tibulan manibo sing bubagrano logi thia sak tongnai hini samai ma tangnai ta hokte burok sing sikla rok thia sak tongnai bubagrano logi tina se kok salia jora kom sini bubagrano ompore kok sanai o thaise thaini kok sayan kok oron pairisine ti pramotha ayek loktheng bubagra ayek loktheng YTF TW ayek loktheng tai sini gere tibulan datino mantung tai sini joto sikla rongno hambai yabaro hambai joto blai ke hambai sini YTF central ni president no bini is a wonderful speech sini joto ni buskangor iklang mani bagai tabok sing saimanu sini maeganang bubagra kok sanani sai sekang seng sini haino hai resap mung khana to ke khana nai sini ata manik tai bukok rumini bising tai amoni bage ang joto sini haino hai takok bukok sono koinai norok basa mani bising tai seng bong ni resap mung no haino hai lam sok nai
Bubagra! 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 Belai belai ke hambai sini ata manik tai bukuk rumi. Halo. Chini bubagran bagai haino hai te tangshar chamung. Or chamung ang kisa sanamo chungo or chamung kai bubagran ni mukti japro klai fro. Ani mokoli mukti klai or chamung simani. Haka or chamung jotoni khauna kok sawa abagai norok jotno pal khere chawdi. Halo. Halo. Track itu command. Track command itu. Tei prasarok oroi poroi yang tong furo. Tei prasarok oroi poroi yang tong furo. Thomcha khalai na bagai khorang rekha. Bubagra, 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 Bubagra. Tei prasarok oroi poroi yang tong furo. Tei prasarok oroi poroi yang tong furo. Thomcha khalai na bagai khorang rekha. Bubagra, Bubagra. Bubagra, Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Halo maju. Nini ani bagai metai khiklai thanchani halago halo maju khakla boy chiri khogoi tongo nini ani bagai Bubagra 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 Pancha shimino tipashani lama Pancha shimino chini langma Pancha shimino tipashani lama Pancha shimino pinagli nama Pancha kirke bebak mana Chini dofa, kita dofa, chini dofa, chini dofa. Nini bersani bagai, Ani bersani bagai. chini tiprasa dofa ni, tinang ni bagai. Hai di jung jotono, tanjang le shwano. Halo. Rang chagri chagli bole sanya
탄샤 시미노 보내샤노 Rangchagri chakbo bole shanya Pancha shimino bole nayo Kakla bui chiri kogi tongo nini yani bagay Bubagra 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 Di prasarok oroi poroi yung tong furu Jotono chirikok baje Prasarok oroi poroi yung tong furu Bubagra Bubagra bagay korang Bubagra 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 Joy Bubagra Joy Bubagra Hambai Bubagra ke Bubagra ke Bubagra ke Bubagra ang koinai sini TWF ni volunteers no Bubagra sini maeganang Bubagra no Risa rei borom renani bagai tai joto no palke phaije chirikok lanya sini Bubagra ni bagai Bubagra long left Bubagra long left Bubagra ayuk loktong सब लोग बैठ जाओ मैं भी आचुक दी आ जाओ वहां में क्या है फायदी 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 सामने से देखना है बुबागरा को तो यहां आ जाओ